DJ! DJ Calabigio! Ma... non te muove! Aspetta, non capito! Porco, che ha detto? Massimiliano ha le prese col grillo parlante Porco! Aspetta! Aspetta! Oddo! Devi scrivere! Aspetta, scusa! Orzo! L Ti prego, io ripeto le parole! Le parole! Aspetta, ma non bevete! E' via! Ti sbrinco! Ma ancora? Aspetta! Esdita! Mo sono diventate 10! Mago! Ma la pelle! Culo! Chiave! Ripeti! 8! Sei stronzo! Ripeti! Non ti fa ripeti! Ma che devo fare? Ma come cazzo ci pare? Scusa! Una! Una! Scrivi! E prendi controllo! Vai! Navi! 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 A... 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 I... Non dicevo! Non dicevi! Navi! N... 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 C... N... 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 O... Non dicevo! Non lo ho ricevuto! Non lo ho ricevuto! Non lo ho ricevuto! Non lo ho ricevuto! Ma fai ma questi! Indovina che devo fare? Oddio! L'impiccato praticamente! Chi l'ha impiccato? Via! Spingi la lettera! C'ho preso! Che bucio del culo! Sarà bucio del culo! V... C... O... E... C... La c'è sempre! Dai cazzo! Sta di qua! Ca... Castello! L! S! Non è castello! T! Ti sbrighi! Dov'è T? Giù in fondo! Tavolo! Tavolo! Si! È troppo lunga! Tavolone! Tavolone! T... Tass... Tammazzo! T... Mi sa che c'è sta! T... Tammazzo c'è sta come lettere! La M! La M! Ma dopo la c'è sempre! Scusa! Dopo la che c'è sempre? Tappeto! La B ci sarà! No! Non c'è la B! Ta... Tabo! Ma che c... Ta... No! La B c'è! Ta... M! Eh... Ta... Taglio! Chi taglio? Ti sa che avete detto tavolo e ci state vicini! Ta... Tavolino! No! Ta... L... Nio! Tal... Taglio! Ta... Taglio! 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 Taglio!